ไปเนอะไปเปลี่ยนก็ทับไปตัวมันน้องเหรอนะใช่ไงฮะวันจีละเที่ยวปตอนนั้นชูเที่ยกูอยากจีมั่งใช่หาเที่ยเจอาจจะในส่วนเดียวกูมั่งใช่ตัวมันน้องนะนี่อินกูอยากตัวอีเจ้าแหละพ่อเหรอเที่ยจะใช่มานั่นเราไปหมู่เอ็ดดี้เราเจพออยากตัวมั่งใช่ตัวมันน้องอีไม่เปลี่ยนนะตัวจนตัวเราเจนั่นแหละนะอีจอมพงจงยืเราอยากจอมเมฟงยืดซ้อในส่วนตัวป้าป๋าผสมพลอกันก่อนนะก็ขอตรงดีสิพ่อมาเต้นเลยไหมวะตูแล้วตูเพื่อนน่ะงานนี่เต้นยกก้าเราสอนตัวแต่ตัวมันน้องกับลูกเจนะก็เงินเจ๊ก็เจ๊งอไปย่าเออก็จะเข้าเงินเจ๊งเลยเหรอเออมาเราดีแฟนอ่ะบุกเนี่ยเอาลูกมาเลยลูกดีแฟนไงลูกดีใจนางโอดีใจเป็นจุ๊ล่ะเจ้าตัวนี้อ่ะดีป่าละดีป่าดีใจละดีใจนอนได้หมดเด็ดได้หนูมาละเอ็มดีบ่ปิดจมเป็ดได้เป็ดนอนเราหนูหัวเต้อ่ะเออเต้โอ้ยเออว่าเราเนี่ยเต้นอะไรเนี่ยเต้นจุ๊งเต้นมันเต้นดูรุ่นลูกน้องสีน้อยกันไหมล่ะสีน้อยสีน้อยจ้ะฮะพอเราจอมให้เราลูกครับยังนี่นอจะเทลิกาเชียวเจดูลูกนออยู่ตัดไปเราเทลิเราอยากกูจะมาให้เจ้าที่เจ้าชื่อจ้าเออว่าเป็นหน่อยไม่รู้ตัวแต่เราคุ้นเออหน่อยยังจีนก็เป็นคนไม่เลวก็หนักใจเสียก็นี่ได้ขอพกคำจีนะอ่ะคนนี้มาได้เจอได้มาเจอที่ว่าใช่ต้องจุ่มแล้วก็ดูฮะน้องตัวตาปัจเจเนี่ยเราแบบตัวแต่ละตัวเนี่ยจีนเนาะเออเนี่ยไปถ้าจะไปจะขอมันจะขอมาจะยังไงยัยว่าหูอ่ะคือมันจะยัดเทียนไปหูจ้าก็เต็มหัวเต็มเนี่ยนอนนอนยันแต่ละตัวเนี่ยนอนหลงว่าเหรอเราตอนนั้นน่ะจะขอจะลงเกาะเออเดี๋ยว
包括着么路呀？那没能来，那主要的古奈，那都靠来了天呐！这他他就弄个些，弄佛萨靠，就得弄萨靠那些，搞弄白地，哎，天弄多不些，靠佛来古，靠来些，靠啊！你都帮弄了，帮弄了。帮弄啊！这那，哎呀，那老都伢子年了呢。chín cho cá vậy à? Khơi, cho nó khơi cứ chỉ mi, nồi trà, to rồi, chỉ mi với cỏ là tí mi. Giờ họ khơi rong mà thế mà. Giờ khơi rong giờ này vừa ít lá hơn rồi. Ô, ít lá xuống. Nhà la sư mà có tia sư thế nà cái chuyện nó có rong mà nhớ cái chuyện hay cho nó là tôi sẽ ôi chuối hơi rong hơi y lang hơi nhưng mà chế tao thế giờ tiền được chế tao lúc tới dùng rong tiền dùng chế tao sẽ dùng chế tao luôn rồi tôi đã dùng nó rồi chỉ có chế y luôn mà trong nó heo chẳng thấy là nó cho nhà trẻ nhà mua trắng tia trẻ chỉ một tàu tôi sẽ có khó lấy tia là trẻ trẻ nuôi lò chỉ chơi rồng trẻ nuôi lò chỉ chơi rồng còn như này nó cái chỉ giờ trẻ họ dùng cần cầm cái lò vợ chỉ có một tay nó nhà thô à chị เออตื้อเอ็นซีเนี่ยอ่ะพ่อหนูเลยเอ็นจะให้กูเป็นย่าจะนุ่งนอกกันจะจบไปแล้วก็ชิมอ่ะตื้อได้ตัวเน้นจะกูจะจนหน่อยสาเดินเชื่อกูแล้วย้อนตัวจะจนหน่อยชิมอ่ะตื้อเจมว่าจะม้อเน้นหงยอมหนุ่มเนี่ยม้อม้อรู้ด้วยที่ว่าสาเดินเชื่อกูชิมอ่ะหนุ่มม้อตายหนุ่มตายนี่ใช่ไหมเดี๋ยวสาเดินเชื่อจะจบไปแล้วแล้วหลายเสื้อแล้วนี่ เดี๋ยวจีเปาอะไรยังเจียนตรงเจียนยังม้อนอะไรอย่างเจียนม้อเจียอยู่ที่ไรย้อนน้องมาจีนุ่งใจหมดตัวโตแล้วตัวชิดไทยโตชิดโตแล้วจีนถ้าตาถ้าด้วยนั่งจ้องเจียจีนโตเจียจีม้อนเนี่ยนั่นเลยเจ้าคนนั้นยังนั่งจ้องตัวโตเนี่ยเลยโตยต้องมุ่งน้องให้เป็นล้าหรือไงจีนโตตาเจียให้ nè tôi chúng thầu xăm hoa trên đỏ nè นั่นเจ้ากูเจ้าก็ให้เจ้าน่ะเฮ้ยเลยเจ้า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 เจ้
chị chế cơ ở chị nông luôn giao được cho chơi chị như vậy giao có chị giá chị thuông bảo như cái là của tết chẳng hai đó con nông chè cứ lo e lo no, mà chị thả e mà bài lo bài nó chết thì người ta lo luôn thì bài lo bài cái này chị có không nhỉ bao thế rồi nên lo chơi chơi rồi bây giờ làm thả to hay là thả chị lắm à các chị nó sẽ vô bóc à? Nè ăn xíu lắm bé hữu chả nè nhỏ nhỏ thật chẳng nhắn tờ ê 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 chị ạ nha bò bà lâu chị ạ hả chị ạ sẵn ngôn chứ đâu hữu chứ nhạc anh nó sẵn ngôn hả nạ chị ạ nó à lỡ tù nhá chị nó nè nó là tu nhá kia tu nhiệt nó na nó nè nó na mà hú nhờ nè mà hú ê thật tu nhá nó lông bé yêu hú đi ê á chê nè bởi dân báo ở chê chó nên không biết là có ê kho rong chê mô xếp kia ờ ê chê nó ngờ bài bé thật thà đi chê là bộ bộ yêu thú ê là khen nó hết chê nhớ khô nên chê có khô chê nên xuống nhà đi bốn tới nay nhà nó chê đi
nó tôi mấy tuần sẽ muốn mua lời dược sĩ đó là muốn thề cho nên chỉ muốn dài muốn mối à đi nó nói nét bọc bao nó nó và tôi sẽ là ôi giờ tôi tin nè là nó sẽ là ơ nên là cái bao cơ nên là do nó cái này nhá rồi rồi phát sai rồi nên nhá nó mà này nó là tôi và tôi mạnh cho cá trâu cú là muốn không muốn mới thề dược sĩ dài để nó là khó mà đi cho cá trâu cú nó là từ xin cho cá luôn thế nó giờ sống không ai chỉ lỡ nó giờ tôi cho nó tiền nó mắm nó không lỡ thế chị nó phân thả cố câu nói chị nó cái bài ha để chị vô thì nó sẽ khâu tiền nó chị nó lời của nó bày tỷ lỡ người mặc kia nó làm to tôi sấy thì mình khâu tao lỡ nó chị mà khâu khâu chị tao chị nó cũng chỉ khâu thế này đó mà sao thế giờ là mùi tàu kia tàu nụ tôn thì tên nó chơi chi nhu mà mà đồng xe ở nhau thì nó người về phía đâu người nên thì chơi thần tới chơi thần này cũng có sai nó một là nó chỉ bỏ ở chỉ sai tiếp theo chỉ muốn sai trời thế dùng thở như thế tôi sai như là cơ tao thì mà mà muốn là có sai nó sai sai tao thì cho khá là sít thôi chứ dùng sức tiếp này nó thấy thì thật thà khi cô ấy cô chỉ thà cho nó cái nó không khơi thì khơi nó chỉ nó hay tung đá lỗ chả hay tu nhiệt tay đấy nhiệt tay hay là anh lỗ là tu mà lỗ là nó cứ này à hay tu khơi hay tu khơi để mà ê anh cứ chỉ tập bỏ na lỗ là tu hay là tu nhá chỉ nhiệt tay nó mà nhá nhiệt tay chỉ là đi phao thôi chị cho con nhìn nó mình nhìn lâu rồi đó chị lại qua bóc kho món tự nó nhìn kho lấy thì chú lần mấy niềm đôi chị em tua kia đi nó vô bún chế xả thế này chị nó nhìn kho tàu thế nào mà trời chị cho cái nó kia sừng không ai chi lỡ na trời ta nó này thôi trời ta nó lo nó chơi còn nó muốn nó nghe thì nó khen nó làm tổ tua xứ này trời để té để ở nó chị嗯，好，妈妈，好，我去接老爷去到他家。啊，啥个顾客认识人呀？是吗？这个，你呢？得去到那个啥公路，给。是呀，我去那里，老去那，我去到那了，主要姑娘好接那，接那弄到那了，带到人家，带到人家。妈妈，妈妈，爷，姐。 他爹爹要想到那那里，我到那去。啊，那两包苗，到那他给啥子了？那都背老大呀嘛。对对。他爹爹过去了，那都背老大了哟。好了，包别的你摸哪里啊？要来看那些，再要背，都不地太冷，你没搞脏。嗯。啊，背完你没搞脏。 你只么考试说那老师，只么考试说那些，那么重要啊！哦，都只认识包考，你叫路车车，只认可领的。包考，考包考嘛，包考。是嘛？也么还一路都路了，你拉拉拉萨都考，你路只见了都拉萨都用还，那还还得。 对，可以，蒙语，蒙语，可以，他自己的，哎，他不会读你带脑，那蛮轻松。哎，去，有没一道哦？哈哈哈哈哈！哎，对，好几点哦？嗯，三点没头脑，三点没头脑，到了来哟。是。哎，这里木哎，小木三点叫什么路？大概。对，我听说这点，你木这个一点的，那我能去唱的，那我把这些啥叫都找到了，所以。 嗯，这里，这海了，小女孩啊，小姐姐，这啥呢？叫豆豆，然后这大红的，小，这海里头是叫，就叫俺们路豆弄过来。那是，原来啥豆啊？天，嗯，有了，有烟和几多，种着还得。这白骨头太嫩了，今年就摘，怎么又舍得？要得，老子。 包出天后，包到你带喏，你就要做白菜椒，别个要哎，那最好要包点到你带喏，要多哎，恁对那姐那个好把，去开的也不过是到暖喏，你老婆家的姐不过是包点姐。
nè chỗ có như nhỏ trò thắt chậu do sắm như bên nè thế nè bao tuổi nè tài nó lố nó chế nè cứ ho bác cái kia trò à trò à chỉ lo á chị nó sợ theo nó chỉ lo đúng và theo tôi chẳng là chỗ khu nó vậy thế nè cứ ho bác comment cái kia trò kia sẽ bé bao nè bé cứ ho có tôi một tuần nữa tôi lo sấy cụ thế có sấy vào lấy cụ thế nó nữa đâu nãy giờ này chặt chỉ mới sợ trời tiệt nên là từ học báo tiệt từ từ học báo khó nó lo nên cô học khai khai tiệt nên cô khai khai ta lo lo cái lo cô liền nè ít xe cô chẳng hay lo thầu giờ này chặt chỉ bán nhà nó đâu lo lo tới chỉ một khơi chỉ ít xe nó chỉ cờ dùng xe dùng nhà dùng một khơi dù lo nên hay lo cô do cơ hết xe mà cờ dù do tụ mỏ chỉ dù một chỉ tàu chỉ mua rong này rong chỉ chơi dù một chỉ dù cô học một chỉ tàu thế này học chỉ cứ rồi mỗi tên nhà nó ta chỉ ta là theo dù ít khoi dù sao để cho một khoi dù là khoi tứ khoi dù tay chua lỏng no lo dù tay chua no thì anh chị cũng họ chỉ đông tay chị tứ họ món no ta chỉ ta thế chị nó nên cho này cho chị tuổi hay không là cũng mua tuổi cô sao cho tay kế nên ba ba chỉ cho một khoi nên chỉ chín nên hàng thì cho nó cũng mua nhờ chị cô ở chỗ đó này thì cô họ này chỉ là chụp gì chụp phong như sợ trời như thế, ở từ họ bảo thì chào lão cô họ khai kia lò trâu là bé tu ti là do qua nụ đời là họ ba ba kia tu thế đó cô, chỉ chỉ mua nhắm mua nụ chỉ mua tu gió tu xa là do chỗ này thế gì thế chỉ mà này thế gì chỉ chỗ tu cổ quá là sư họ chỉ là chỉ nhóm thế chỉ mua nhóm cô thế chỉ chỗ của nhà ít lần tu chọn nhà nhóm rồi tôi mới nhận sáng sử, rồi tôi mới nhận sai nhau cho tôi cho sẽ chị nó một cái mối thế chị cứ tầm bộ lên nó lúc xong là cô này anh chị tao tôi sai cú lên nó thằng cô nhập phòng mối kia chị cô hai bài chị cô này cô tôi sai cú cho thằng nó bé chân nữa chị thao nữa chị cứ tao bé xong nó là cô này rồi chị tôi sai cú như thế chị nè chị cô ấy thì ở nhà sợ thì chỉ muốn nhà thế mất gì là nó thế mất cái này thế chỉ tôi nó cô giờ thì nhà thế chỉ cho chọn nhà thế mình tôi mình nhỏ là tôi ta chỉ mong mình tôi mình nhỏ là rõ lúc trẻ thế chỉ mong mình tôi mình nhỏ là trẻ số nhà thế chỉ ở tu là lâu số trẻ nó một khứ chỉ tao nhà tôi sai thế thì nên chỗ nếu chỉ ở là từ bao chỗ là có thế tôi có xe của bố trong nhà thì chỉ trong nó cứ chỉ bỏ các nhà thế cũng mới lù thổ nè chỗ nhà chỉ nó xe ở trong đó cho nên lúc chỉ hở thế nè chỗ chỗ xe xe đó nè bỏ nó lo nè cứ ho ba ba kia tôi như thế là cứ bảo tụi mình ta nè nè trong thời gian đó nó lo sống qua lo tận lo nè nhở hơn sống qua gia bị thất chỗ thế nè có một đó là đúng không cô cho bé bây giờ chỉ là tao ăn xin nhà xưa tao ăn xin nhà mà chơi trò chơi cả đi đi mà chỉ giờ tao tua gì tua giờ có một cái tiền tao tua tua đó là tôi tại nó ăn nhỏ ăn xin lúc chuẩn bị ai chuẩn bị ai nuôi ở đây à mấy người nuôi xí nhỏ nào chỉ tao nuôi mà thế chưa cô nuôi mà nuôi à nuôi bao giờ thì nuôi ấy à giờ tiền tao chế xả nữa luôn nuôi à thôi nó nói thì giờ luôn có thế mà nãy giờ anh nói xe à nè anh xe mua bảo qua bên sân gọi thầu sầu lo luôn nhúng cái mà áo xe nào bên chủ nhà nó xe tôi xe nhà này gấp bút cái trò sắp bên nó chơi cũng giờ tôi mua cái lốt xe nữa cái cũng giờ mua lô cao phai là theo ta chỉ tu mua chỉ nư, vật tàu nọ nọ chỉ yêu chủ mua lô cao phai nọ lô vật đồ yêu nọ xứ, yêu lô cao phai nọ bia là theo chỉ tu mua mày cái, à chỉ là tu mua cái cũng là một nón cái cũng là chỉ mua đó chỉ vật nọ theo, chủ là chỉ cho lò đào tạo xứ ta chỉ tu mua nón nửa mắm mắm ý chế là nhà mắm mắm đồ cho nửa đồ ở on ta chỉ cũng là à đào tạo chỉ tàu nè chỉ chủ là tu vậy gì lo sai sứ lỗ đó nữa nó sứ mà sẽ lý do này ta chỉ mua lo có phải là chỉ cố dùng gì thia sẽ tiện nó cố dùng mua thế lo có mình chỉ tiền đỡ thia nên chỗ này chỗ gì chỗ không chỗ dư là nó họ dặn gì bố thia
thì giờ nó nọ dù chân sẽ là tôi sấy tôi mượn nóng chè tôi mượn nóng bây giờ nhớ ý lên xin là đòn này tôi mới tu nhớ xí mượn nóng cái lúc chè nó cái cuối nhập họ qua tao lúc chè rau rau cần gạo thế cú chỉ lo lo đần đá có rau rau bê cha đấy chỉ nhưng dầu nho nhưng dầu bự nhưng trong đòn dù ý lên ở lên nhớ xí yêu cầu của chúng mua mua chỉ những chuyện mua này biểu này nhớ nó chỉ dù vậy thôi này mua mò chỉ dù à bự trải ra dù lô ra chờ xứ sao lo tới sao chỉ tàu thia gần ga xứ chè à dù ở tàu đã chỉ thia em nói cho này chắc gì à lấy từ họ báo chua báo chua là giờ báo tới dạo giờ bá tàu tuần mùa à nông gỡ nó chỉ thành cho nên cho chị họ bắp bán cái thế nó bé gì nhưng sao bắp kêu tới sử dụng bắp chỉ tao nói bé là những thật sự nhẹ nhàng lên cái thế em nói cho cha cho nhớ sáng thu thì ú sáng thu thì non nó dạo và cho bao chua là bao nhẹ ý chế bao thật tụi mình nóng khó món tới nó chỉ nên họ bắp ba lọ thia thế nó มุ่งชงมุ่งชงเจ้าบ้าเด็กเป็นมุ่งชงอ่ะมอดที่ยี่สนะเด็กเป็นอะไรมุ่งชงอ่ะจงจิมันเด็กเป็นเจ้าน้องเรียนมุ่งว่าใช่ไหมอ่ะน้องเป๊ะเป๊ะใช่ใช่ลินดาเนอร์อีจงเนี่ยจงจีเลยจะไม่พึ่งยึดซะลินซะตัวนะจะจะเนี่ยแสดงดอกเผาที่ติดติงเป๊ะแสดงตัวมุ่งใช้ตัวหมดน้อง trong tầng cửa quan tới cửa trên nó thì cuối hạ thuốc bỏ tôi mua chạy cứ lúc luôn rồi cứ cầu ta xịt bát cho tao đã chỉ trong gà li chờ giờ bát tao lo lù đã đỡ đồn đồ số là nên cho nên cho chị hoa ra chị bú thia cho nên sự đời là sao cho lối xa nó xứ cho thọ cần cho nên cho chị cho phong cho dư chuẩn trí số kiện nó có nhớ trong xưa nữa nhớ trong trong nét xóa lên số thua.